tơlơi ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn kơ tlam anai dua ayŏng adơi mơi čang rơlê ƀiă kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu giả mạo Facebook, ñu giả mạo Telegram, ñu giả mạo msĕ si wơ̆t lu mơnơ̆ng ta. Ñu mă Facebook ayŏng adơi ƀing ta. Ñu lừa anăn ƀing ta. Ñu čang brơi plư ƀing ta msĕ si tĭt tui, ñu čang mă areng tĭt tĭt tui, ñu ƀiă kơ tha, kơ mă, kơ mă. Ƀiădah thậm chí dih anŭn ñu plư dih. Msĕ si sa čô Facebook lă, ñu tạo Facebook msĕ si nick ñu lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap mơh. Ñu laĭ snei brơi kâo đầu thú. Ih đầu thú. Sĭt ngă đầu thú, drơi anai vi phạm luật pháp hă? Mơ̆ mơ̆ ôh. Drơi mơ̆ mơ̆ sa čô, sa mta tơlơi soh ôh. Ñu soh mă lŏn dôn amĭ ama dôn ai drơi. Mă lŏn kơnuk kơna anăk Đêga drơi. Ƀiădah ñu laĭ drơi soh brơi đầu thú. Snăn anai kơnuk kơna Cộng sản ñu pia anŭn lu, ñu kết bạn hăng ih, ih xác minh, ih gọi lăng, nhắn tin lăng. Ih nhắn tin, ñu nhắn tin trả lời, ih gọi lăng ñu ƀu mă mă ih, ih thâo yơh anŭn, ih chặn yơh. Ih kơ yua dah ñu yua tuah, Facebook ih, ƀing găp ih, ƀing găp kâo, lĕ ƀing găp msĕ si Siu Thuan, msĕ Y Thanh, Y Ban, laih anŭn lu pô mkăn, wơ̆t kơ Y Quynh Ƀuôn Dap, wơ̆t kơ Marana, wơ̆t kơ Y Thanh, Y Pher Aron, laih anŭn msĕ si Mar Samba anŭn, Marana anŭn. Snăn ayŏng adơi drơi răng yơh, ƀu răng ôh đơ̆t leh. Ñu đe dọa kâo lu mta, ñu đe dọa kâo ñu laĭ kâo srăng nao čar Mi dih ñu brơi ƀơ̆ng kẹo đồng. Anŭn kâo laĭ kơ ñu ŏng mơnah tơ anai, ƀu thă thă anai yơh, djai kâo ƀu thă anai. Kâo huĭ ôh tơlơi djai. Kâo djai dŏm rŏ huĭ. Kâo djai anŭn, kâo yua dah tơlơi kâo săn asei mlei, tơmơi lŏn čar, tơlơi săn asei mlei kơ anăk Đêga drơi. Kâo rất là, kâo laĭ tự hào. Ñu pia anŭn mơak. Snăn anăk Đêga drơi dŏ grăp čô kơ ƀuh ƀơi ala čar Việt Nam dih. Lŏn anăk Đêga drơi, lĕ ƀlĕ lŏn jik bruă ngă hma mơ̆ ôh. Yuan mơ̆ng Hà Nội dih mơ̆ rai mơh. Mơ̆ng thun 1975 truh kơ anai mơ̆ lŏn jik bruă ngă hma mơ̆ ala. Mơ̆ lăm kơtar mơ̆ ala kôi. Mơ̆ ala ƀơi. Laih anŭn mơ̆ lŏn sĭ. Snăn ih čăm mơ̆ rŏ ai ôh hă. Anŭn ayŏng adơi ta ƀơi plơi pla dih anŭn. Ih brơi ih pô brơi bĕ. Tơlơi yam mơnơ̆ng ta kơnuk kơna ñu ngă sat ih. Ih brơi thông tin kơ mơi. Mă tỉnh Phú Yên, kâo pô. Ih brơi kơ kâo. Mă dah brơi kơ Sơrnon đôč mơh. Brơi kơ Y Thanh Y Ban djŏ mơh, Y Quynh đôč mơh, či čang brơi ih brơi cung cấp thông tin anŭn kơ mơi. Čang mơi mơi thâo. Tơnap anai mơ̆ mơh. Kơnuk kơna Cộng sản ñu lŏ rai lăm ta Thái Lan anai. Ñu čang tui duah, ñu čang tui ngă, lăm či čang phung ƀing kơdơ̆ng hăng ñu, msĕ si mơi pô. Anŭn či čang bruă anŭn mơi mơ̆ huĭ sa mta mơnơ̆ng ôh, mơi huĭ pô nick ñu, drơi mơ̆ sa ai đôč, drơi sa ai anŭn mơi mơ̆ huĭ ôh. Apơ ih tơpô sĭ ih mĭn. Kâo ăt msĕ mơh ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Mơi tŭk anai mơ̆ mơdơi ôh. Rĭm hrơi rĭm mông yơh. Arăng laĭ lui wơ̆t tơdah arăng ngă kơ ƀing ih, ƀing ih ƀu huĭ hă, đa hyu mơnai ƀu dih hă, lu mơ̆ hyu laĭ, hyu ƀu huĭ ta kơ lah. Tơm tui hăng kâo mĭn anŭn. Tơdah ta ngă soh ta huĭ, ta tơmơ̆ soh. Yuan kơ nao pơ anŭn anŭn yơh. Ñu mă lŏn ala ta anŭn, tơm tơdah dih. Krư̆ ƀĭt met wa khŏm duôn ta anŭn, pơdjai ayŏng adơi ta anŭn. Sĭ ană plơi pla ƀôn sang ta čar anai čar dih anŭn. Ih ƀuh yơh ta mơ̆ mă mơ̆ lŏn ƀơi Hà Nội. Ta tơmơ̆ mă lŏn Hà Nội ôh. Ta mơ̆ ngă mơ̆ sang krư̆ krư̆ Yuan. Ta mơ̆ krư̆ Yuan ôh. Yuan trŭn lŏn ala ta anai ngă. Kiăng pơtao ta abih ayŏng adơi. Lŏn ala ta abih ayŏng adơi. Lŏn mơnơ̆ng ta abih. Lŏn anăk mơnuih mơnam ta anai ngă. Sĭ čar Arab Saudi anai, sĭ čar Campuchia, sĭ čar lu čar mơkŏn anai ñu sĭ. Ih ƀuh yơh. Abih laih lŏn ala ta, abih laih lŏn mơnơ̆ng, abih laih kiăng pơtao, sĭ anăk mơnuih dơ̆ng yơh. Ƀu ƀing met wa khŏm duôn ta ƀĕ kŏ arăng boh arăng yap. Thâo ƀĕ, ƀuh sa thâo ƀĕ dua anŭn. Lĕ wĭt hăng ñu anŭn, ih ƀuh ñu mă krư̆ abih yơh, pơdjai abih yơh, čih čreo yơh, đa tlang dih, đa rŭt tơkuai kơ, đa ih ƀuh tơlơi ñu ngă. Tui mơ̆ tơlơi hơdip mơda, lĕ Yuan anai kơ mjing, lĕ Yuan anai pô, lĕ ƀing tŏ lĕ pơm pơlgơi, lĕ ƀing rin pơm drŏng lĕ. Ih ƀuh tơlơi, lĕ kơ ta kơ người dân tộc thiểu số ñu lĕ. Tơlơi thiểu số ta mơ̆ mă lŏn ala Yuan, ih ƀuh yơh. Jrai ta ñu ƀuh laih. Jrai ta kơ ñu hrup mơh. Anai ñu lĕ mă ñu lĕ thiểu số anŭn. Ta mĭn mơ̆ đưm đă ră hlâo tơ Yuan trŭn ƀơi ta mĭ ma tŭn ơi yă ta mơ̆ đưm hlâo. Ƀă eng yơh kơ Yuan, čem biă, rông biă, mơ̆ kơtar, ƀơ̆ng kơtar, mơ̆ puai, ƀơ̆ng puai. Ƀu mơ̆ lŏn brơi brơi, ƀu lŏn dŏ. Mĭn lăm ak lĕ. Anai lĕ, eo mĭ, eo ma, eo mĭ kơ mjai, eo ma kơ lmông, rông ba jai, čŏk ƀơ̆ng jai, rông jai kơ jai, rông jai kơ jai. Tơ ƀuh lĕ, Yuan klin anai, anai ayŏng adơi ƀôn sang. Plơi lŏn ala ta hrăp laih, pơdjai ayŏng adơi mĭ ma ta dơ̆ng, tŭn ơi yă ta dơ̆ng. Lĕ ayŏng adơi ta thâo ƀơi dơ̆ng anŭn, či ƀuh ƀơi anŭn ñu mă krư̆ pơdjai ta. Brơi pơkơđơ anăk tơđăt tơđet ta anŭn čang kơ hiăp ñu huă abih. Ngă yơh heng mă lir, tơdah lĕ mă kơtŏp, mă lơ̆m ta mơ̆ jing hlat ƀing ñu jing heng ñu anŭn. Anŭn ñu čang ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ Ơi Adai kơ mơ̆n, lĕ Ơi Adai kơ ƀuh mơ̆n mơta mơ̆n, Ơi Adai kơ lăng ba mơ̆n. Tơdah mơi kơ ƀuh anai mơi kơ mơdah anai čang ayŏng adơi met wa. Tơdah mơi kơ djai ƀuh mơ̆ hơdră anai mơi kơ mơdah anai čang kơ ƀuh abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Tŭk hơdơr anai ta bơnai pô lŏn ala, lŏn ala ta pô. Tơdah djai kơ, tơdah djai kơ dih. Tơdah abih bang ta kơ hlơi ƀu djai, djai sa yơh, djai sa ai. Samơ̆ kơ djai mơ̆ djơ̆ tơlơi găl kơ, djơ̆ ih lĕn kơ. Tơnăm kơ mơthơ rơ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ. Brơi abih bang ta sa rơ̆t lĕn, sa pran sa jua sa ai rơbit. Đăm kah ană phe djuai, đăm kah ană phe phung ôh. Snăn mơ̆ ñu laĭ snăn, ñu laĭ đầu thú wĕ. Ñu mơ̆ ñu laĭ anŭn, djơ̆ mơ̆ ong nao ƀơi ƀơi dih yơh. Dŏ ƀơi anai mơ̆n ƀu rŭng, ñu laĭ. Anŭn kâo laĭ kơ ñu anŭn, kâo nao ƀơi čar ta tlâo dih kâo kăng ƀu rŭng ih hĭn čai. Yua tơlơi ƀu rŭng, kâo hưn dah sĕ sĕ tơlơi blŭ anai. Drơi hưn dah kơ tơlơi jam anai ñu ngă anai hĭn. Drơi ƀuh yơh. Jih jang Yuan ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn tui si ñu laĭ. Tui si Lưu Bình Nhưỡng laĭ. Laih anŭn ñu lu yơh. Ñu pia anŭn đại án nghìn tỷ anai hĭn liên quan sĕ si, Võ Văn Thưởng, anŭn một, sĕ si mơtei bruă. Chủ tịch ñu. Mơ̆ ñu liên quan sĕ si, mă ngăn bĭt hăng ƀing phung Việt Nam sĭ ma túy ñu pia mơ̆ng Prăng truh kơ Việt Nam anai. Nŏ sân bay Tân Sơn Nhất mơ̆ mă. Snăn. Laih anŭn drơi ƀuh, sĕ si ñu pia anŭn Chu Ngọc Anh wơ̆t Nguyễn Thanh Long laih anŭn, lu pô sĕ si ñu pia tơlơi kơ lợi dụng chức vụ ƀơ̆ng prăk hàng tỷ, hàng tỷ. Drơi. Laih drơi lên án, drơi lên tiếng snei đăm ñu tiŏ mdjai drơi yơh. Ñu tiŏ mdjai drơi, anai sĕ anai, anai, jŏng, drơi ƀôn sang drơi đơ phung ñu pia, ƀing kơdơ̆ng ñu phung mơ̆n mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam mơ̆n. Ñu čang mdjai jih. Ƀiădah ñu mơ̆ laĭ ôh ñu mdjai. Ƀiădah tơlơi ñu mdjai ƀơi ƀrơ̆ ñu duah mơneč. Čang ƀing mdjai anăk Đêga drơi. Snăn yơh, ayŏng amai adơi, adơi dŏ pơ Thái Lan, mơ̆ ta Mi, mơ̆ ta Việt Nam adơi, adơi răng yơh. Sĭt kơ răng. Adơi đăm sŭ luă hăng ñu ôh. Anai hĭn drơi ƀuh, drơi kăng tañ. Sơngă tañ. Anai hĭn lu pô Yuan ăt ngă, mgưt ngă tị nạn mơ̆n. Bloh ñu brơi ia plea mơnơ̆ng mơnơ̆ng huă kơ drơi. Či čang bruă anŭn drơi kăn thăn wơ̆t kơ pô msĕ mơ̆n. Ñu čang mdjai drơi, ñu huĭ drơi, hưn dah, chống đối ñu, čang mơnơ̆ng bruă ñu ngă. Ñu čang anŭn, či čang ñu čang ñu ngă yơh. Msĕ si ñu laĭ anŭn lo làm ăn cho chú em. Anŭn, ñu brơi mơi krip, đăm mơ̆ kha ƀăng gai ôh, đăm blŭ sat kơ ñu ôh, đăm hưn dah tơlơi soh sat ñu ôh, ya ñu čang ngă, ngă, ñu tlao mĭ tlĕ ma. Juă ñu suă anŭn mĭ mkua ma mkua, huă ƀun din tŭ. Ñu čăm mĕt hua am dôn ƀôn sang tŭ, ñu mdjai tŭ. Tui ñu čang ngă, tơlơi kret. Snăn ñu čang ngă, mơ̆t mĕt hua am dôn ta ƀu ƀun dôn, ñu čăm lĕ gơ̆ng kơ jih. Ñu čăm tơ gơ̆ng dring, sang jih, ñu čăm tơ krah ƀôn sang jih, ñu mdjai tơ hnoh ia jih, či čang bruă ñu čang ngă ngă yơh. Ñu dah phun dô mơ̆ mâo bằng chứng, mơ̆ mâo pô khĭn ôh. Wơ̆t kơ anai pô khĭn khĭn mơ̆n. Anŭn anai hĭn ñu rơpa 4.0. Ih brơi wĕ, ngă wĕ, blơi camera, msĕ si ƀơi sang ih anŭn. Ih đặt camera sang ih anŭn yơh. Laih ih hyu, ih ba điện thoại, msĕ si đặt điện thoại snei. Laih anŭn anŏ ih nao, ih theo dõi lăm điện thoại anai, msĕ si kâo mâo camera ƀơi sang kâo dih, ƀơi Việt Nam dih mâo. Laih anŭn kâo kết nối kâo anai kâo lăng ksiêm ƀuh jih mơ̆n. Snăn thời buổi ñu 4.0 anai, drơi mŭt lĕ ôh, ƀiădah anŭn ƀu kơsong ôh. Ƀu huĭ ôh. Đăm huĭ ôh ayŏng amai adơi. Snăn ih lĕ. Tui yơh ƀơi gah tơring kơ anŭn plư tơlơi đaŏ, ñu laĭ anai, ñu laĭ yơh. Ñu laĭ, ih pia ƀing ih rai anai hŏ, đaŏ lĕ Công giáo anai hŏ, Baptist anai hŏ. Lĕ Việt Nam, Việt Nam anai hŏ. Mơ̆ lĕ mơ̆ čuh kơ pia, čuh ngă lĕ ngă yang kơ ih mơtam yơh. Ñu laĭ. Đăm đaŏ lĕ anai huĭ. Huĭ anŭn, huĭ ƀơi anai lĕ, yơh arăng pơ̆ kơ mơi. Dua dơ̆ng, đăm lĕ, đăm pơ̆, đăm anŭn hŏ, hơi mơ̆ng lĕ sơi anŭn, anŭn dơ̆ng ñu laĭ. Ƀuh, yơh anai ñu huĭ lĕ. Tơdah anai mơ̆ mơtiah đĭ atâo, ñu huĭ kơ atâo, anai huĭ kơ dơ̆ng anai lĕ. Ƀuh yơh, tơlơi ñu lĕ. Snăn mơ̆ kâo ƀuh, wơ̆t ih pah năm sa, kâo ƀuh msĕ mơ̆ kâo msĕ mơ̆. Mơ̆ng hrơi kâo ngă YouTube, Krông Hing Ƀuôn Kâo News. Anŭn mơ̆ng anŭn tăm ƀôn sang kâo anŭn lĕ ta kâo anŭn sa čip hiăp tă hiăp tăn ñu lĕ. Hiăp lĕ, hiăp lĕ, hiăp tă hiăp tăn lĕ anŭn mơ̆ mâo pô song liên hệ ôh. Kơ liên hệ lĕ kơ anŭn. Kơ ñu dah ƀôn sang huĭ kơ kơnuk kơna ñu pia đe dọa. Sa čô lĕ anŭn, đăm kết bạn hăng anŭn hŏ. Đăm plŭk gĭt hăng anŭn. Kết huĭ kơ anŭn. Ñu mă. Kơ yua ñu huĭ. Kơ yua ñu tôm ngă kơ ih lĕ, ñu tôm tĭ mdjai ih, Yuan ƀai kơ tăt giật mình, ñu čang mdjai ih lĕ, ñu ngă sat ih lĕ, ñu ngă sat kơ amĭ ama ih, ƀôn sang ih, ñu huĭ kơ ih hưn dah, čang brơi djŏp kring thâo, djŏp anih thâo, djŏp lŏn ala thâo, snăn lŏn ala anai ƀuh. Tơlơi anai kâo ƀuh kơ lĕ kơ Yuan ñu plư mtač ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Ƀuh ñu mă. Tơm trem kơ năm tơm mă ƀiă lĕ. Ñu eo plư ayŏng adơi ƀôn sang ta. Djăp lĕ, djăp anih, djăp anŏ lĕ. Anŭn anai plơi dơ̆ng, ih ƀuh ih brơi lui abih kơ đaŏ dơ̆ng. Ưm đaŏ ră hlâo tơlơi huĭ kơ đăm mơ̆ ôh ksar kơk ñu lĕ Phêrô ñu lĕ. Ih ƀuh lŏ kơ lĕ ơi kơk hĭ ñu tah anai ñu lĕ, đăm mơ̆ ôh ksar anŭn tah ih ƀuh yơh. Ñu ĕp phat dŏng djŏp ƀơi ƀôn Nu, ƀơi Ê Siêm, ƀơi ƀôn Tuăt, ƀơi ƀôn Hlang, djŏp anŭn. Ñu đăm mơ̆ ôh ksar anŭn, ƀlŏr ñu lĕ, mơ̆ng blan hlâo anŭn. Anai tơ̆ng ñu anai lĕ, đăm brơi đăm dih tơ̆ng ƀôn tơ̆ng yơh. Ñu lĕ đăm mơ̆ ôh, đăm mă ôh điện thoại anŭn, đăm mă mơ̆ng klei nik ñu, ih ƀuh tơña. Đăm bưp ñu hŏ, đăm pŏk đăm ñu hŏ. Ñu lĕ kơ phản động. Phản động, ñu yơh phản động. Ñu yơh phản động, ñu yơh tlĕ lŏn ala drei, ñu chống phá anăk Đêga drei, ñu yơh mdjai anăk Đêga drei, lĕ drei mdjai. Drei mâo mdjai mơ̆ sa čô mơnuih, drei mâo čăm mơ̆ lĕ ƀĕ ta ka kŏ mơ̆ lĕ. Mâo sa čô mơnuih ƀu mâo ôh. Snăn yơh. Ta mâo dŏ mơ̆ lŏn ala Yuan. Snăn či čang bruă anŭn ñu ngă čang mdjai drei. Ñu ƀôn sang drei, ñu gieo rắc Yuan pia. Ñu rah kơ klei kơ drei mâo klei đing, ñu rah kơ klei mâo siam ôh, sĭt Yuan pia ñu gieo rắc sự nghi ngờ, ñu gieo rắc sự, ñu pia chia rẽ, ñu gieo rắc sự đoàn kết, ñu gieo rắc sự nghi ngờ, ñu gieo rắc, ñu pia anŭn, brei ƀôn sang drei anŭn đăm tŭ ƀing ti săp drei ôh, ƀu mâo ñu gieo. Tơdah ñu gieo rắc sự sợ hãi, ñu klei huĭ mduĭ anŭn. Sĕ si ñu lĕ, ñu arăng đuaĭ đuaĭ lĕ mơ̆n ñu lĕ đăm kết bạn ôh, anŭn ôh. Wơ̆t tơ đăm dlăng ôh, YouTube ñu đăm kơ kĭ, đăm mă ƀuh kĭ ƀu mâo. Ñu gieo rắc, Yuan pia ñu gieo rắc, đe pia ñu rah klei tơ̆ juă brei ƀôn sang huĭ. Ñu iâu. Snăn ñu ngă. Anai tơm anai lĕ ƀai anŭn ta yơh ayŏng adơi ta anai. Ih lĕ nik ih lĕ krong hing ƀôn kâo ih. Yơh kâo lĕ nik kâo anŭn ksar lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih chấp nhận ih lĕ mơi kết bạn yơh. Mơi lăng tơm mơi kiểm tra trang cá nhân. Kah yơh công an mơi čang chấp nhận ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ƀôn đơ ƀôn sang ta ih čih yơh. Ih čih yơh nik. Nik kâo pô mơtam yơh. Snăn anŭn mâo tin tức anŭn hơi gửi rai kơ mơi. Anai snăn mơ̆, ñu kết bạn nik, anŭn, nik, ñu mơ̆n mâo nhắn tin lĕ ñu gọi lăng. Djŏ yơh. Lĕ ñu, arăng mâo mơnuih mă anŭn, tơ̆ng kơdih anŭn. Lĕ ñu thâo, mâo mă anŭn, phung kŭm kăn anŭn, sĕ si Facebook kâo Krông Hing Ƀuôn Kâo anŭn. Snăn mơ̆n lu, ñu ngă giả mạo anai, Krông Hing Ƀuôn Kâo mơ̆n. Ñu giả mạo. Snăn. Snăn mơ̆ng anai čih leh kâo.